Welcome to our video. We are Group 2. Today we will explain what a moot court is, the purpose of moot court, and the roles involved. We, we will also provide a video clip showcasing a moot court. A moot court is an activity that simulates actual court proceedings, where participants take on roles as various elements of the legal system, such as judge, lawyers, processors, and witnesses. This activity aims to provide hands-on experience with courtroom procedures and the application of law in a courtroom setting. The objectives of moot court are: 1. To provide students with experience in practicing courtroom procedures. 2. To train students so they are not unfamiliar with legal process. 3. To improve communication skills. 4. To boost confidence in public speaking. Next, it discusses the roles in the moot court. First, judge. The judge's duties are to lead the trial, listen to arguments from both parties, consider evidence and the witnesses, and deliver the final verdict in the case being tried. Second, court. The court duties are to record the entire course of the trial, manage the official documents needed for the proceeding, and assist the judge with the court administration. Third, prosecutor. The prosecutor duties are to represent the state in prosecuting criminal. The prosecutor is responsible for presenting charges, providing evidence, and arguing to prove that the defendant is guilty. Fourth, witness. The witnesses' duties are to provide information or fact known in relation to the case being tried. Their testimony can strengthen the argument of the one of the party. Lawyer. The lawyer's duties are to represent and defend the rights of the accused, the defendant. The lawyer presents defense arguments and protects their client from the charges brought by the prosecutor. Defendant. The person accused of committing a crime. The defendant must respond to the charges brought against them and is defended by their lawyer or legal counsel. Victim. The person who suffers loss or harm as a result of the crime committed by the defendant. The victim can provide testimony to explain the impact of the crime. Defense counsel. Similar to a lawyer, the defense counsel's role is to provide legal defense for the defendant, see evidence that might mitigate the sentence, and challenge the prosecutor's arguments. Hakim memasuki ruang sidang. Hadirin dimohon untuk berdiri. Selamat pagi semuanya. Saudara terdakwa dipersilakan untuk menghentikan ke ruang sidang. Baiklah, saya akan menanyakan identitas saudara sebagaimana yang telah terdapat di BAP. Saudara terdakwa, apakah benar nama Anda Federico Alfaro-Genzini? Apakah benar saudara berumur 16 tahun? Apakah benar saudara bertempat tinggal di Maluku? Apakah benar saudara berkeluarga negaraan Indonesia? Apakah benar Anda seorang siswa? Apakah saat ini saudara didampingi oleh pengacara pembela saudara? Saat ini saya didampingi oleh pengacara saya, yaitu saudari Catherine S. Saudara pembela, apakah saudara membawa
surat kuasa khusus dari terdakwa dan untuk apakah saudara? Jika ada, mohon ditunjukkan. Ya, majelis hakim yang terhormat, saya bawakan. Pada kasus ini terdakwa dengan identitas sebagai berikut. Yang Federico Alvaro Virgilio, tempat tanggal lahir Medan 12 Februari 2008, umur 16 tahun, jenis kelamin laki-laki, keluarga negaraan Indonesia, alamat kampung, pekerjaan siswa. Dan untuk terdakwa kedua dengan identitas sebagai berikut. Yang Mr. Ola Terlibato, tempat tanggal lahir Medan 12 Desember 2007, umur 17 tahun, jenis kelamin laki-laki, keluarga negaraan Indonesia, alamat nama merah, pekerjaan siswa, yang mendapatkan terdakwa sebagai berikut. Pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana bahwa terdakwa Federico Alvaro Virgilio dan Ola Terlibato secara sudah bersama-sama membunuh saudari Angelina dan Rita pada tanggal 25 Juni sekitar pukul 16.23 Kemudian terdakwa Mr. Ola Terlibato mencekik leher korban, kemudian menyerahkan senjata tewas. Dan terdakwa Federico Alvaro Virgilio membunuh kepala korban hingga sampai tewas. Lalu kedua terdakwa menjumpai korban Angelina dan Rita pada halaman belakang terdakwa Mr. Ola. Majelis hakim yang terhormat, kami tidak setuju dengan dakwaan jaksa penuntut umum karena korban pernah berhutang kepada terdakwa yang mulia. Apakah ini korban terdakwa yang terlalu kepada terdakwa? Menjatuhkan hukuman kepada terdakwa bernama Federico Alvaro Virgilio dan Mr. Orlando Ivano berupa hukuman penjara selama 20 tahun dengan denda sebesar-besarnya 250 juta rupiah. Baik, untuk sesi keempat kali ini saya nyatakan persidangan kali ini telah ditutup.